Maitien Girungüera, Baisha Papeime, Tapenguaje por Aintecoaco Videope. En este video vamos a conocer 5 expresiones en guaraní. Vamos a empezar por ello. Tenemos me acuerdo, no me acuerdo, me olvidé, no me olvidé. Y la quinta expresión voy a decir solamente en el final de este video. Y es una expresión un poco más compleja que estas. Entonces ya te pido que te quedes hasta el final del video. Y vamos a empezar ya por la traducción de me acuerdo. ¿Cómo diría me acuerdo en guaraní? En guaraní me acuerdo sería she mandu a. She mandu a. She mandu a. She mandu a es me acuerdo. Entonces, si yo voy a decir algo a alguien así que me acuerdo de algún lugar, me acuerdo de algo, tengo recordación de algo, puedo decirme she mandu a. She mandu a. She mandu a. She mandu a, me acuerdo. Y ahora, ¿cómo puedo negar me acuerdo? Si yo fuera a decir no me acuerdo. Si alguien me pregunta de algo, si me acuerdo de algo y le puedo decir no, no me acuerdo. ¿Cómo voy a decir no me acuerdo? En este caso, ya les voy a explicar cómo hacemos la negativa en guaraní. Para negar en guaraní usamos partículas, usamos afijos que pueden ser sufijos o prefijos. Entonces, en este caso, vamos a traer la frase Shemandua, que estoy diciendo. Voy a traer nuevamente. Tengo que traer esta frase Shemandua para colocar acá. Bueno, si acá tengo Shemandua, tengo Shemandua así. Y si yo voy a negarlo, tendría que decir na she mandu ai. Nashe mandu ai. Nashe mandu ai. Fíjense que para negar en guaraní acrecentamos la letra N seguido de la A de la primera persona y la letra I al final para negar. Entonces tenemos she mandu a, nashe mandu ai, she mandu a, nashe mandu ai. Ahora, ¿cómo podemos decir me olvidé? Me olvidé. Me olvidé. Me olvidé diría Sheresarai. Sheresarai. Me olvidé. Sheresarai. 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 Me olvidé. Sheresarai. Y si fuera a decir no me olvidé, no me olvidé, entonces tendría que decir da Sheresarai. Da Sheresarai. Entonces estoy diciendo que no me olvide, no me olvide. Da Sheresarai. Da Sheresarai. Entonces ya hemos visto estas 4 frases, estas 4 expresiones que tenemos acá en la pizarra. Vamos a repasar uno por uno. Entonces, si yo fuera a decir me acuerdo en guaraní, tengo que decir she mandu a. Si fuera a decir no me acuerdo en guaraní, debo decir na she mandu ai. Na she mandu ai, no me acuerdo. Si fuera a decir me olvidé, sheresarai. Sheresarai, me olvidé. Y si digo no me olvidé, da sheresarai. Da sheresarai. Hasta aquí ya hemos hecho, ahora tenemos la parte final. Y antes de irnos a la parte final, te quiero pedir a ti que me estás asistiendo, que me estás viendo, que me digas de qué país me estás viendo, si puedes compartir este video con más personas y si realmente te está gustando, que dejes tu like solo si te está gustando y que también puedas compartir con tus amigos. Y si por acaso quieras donar al canal, hacer una donación al canal, voy a dejar el link de la donación en el primer comentario. Pueden estar haciendo ahí la donación que quieran hacer y así estarás ayudando también al canal para que crezca más y más. Ahora vamos a ver la última frase que tenemos.
Y acá lo tengo. Cuando éramos niños. O puede ser también en nuestra infancia. Sería dos maneras de expresar. En nuestra infancia. O en nuestra niñez. Voy a colocar mejor en nuestra niñez. Niñez. Así. Creo que es así. Niñez. Hace tiempo que no escribo en castellano. Pero creo que es así. Cuando éramos niños o en nuestra niñez o en nuestra infancia. Esta expresión va a servir para cualquiera de estas que estoy diciendo. Entonces, ¿cómo voy a decir cuando éramos niños? Sería ñande, ñane, nita, nitaro. Entonces acá tengo que cambiar mi teclado al guaraní. Y se quedaría de esta manera. Mitaro, guaré. Ñane mitaro, guaré. Y acá tendríamos así la frase. Si yo, por ejemplo, estoy hablando con un amigo, estoy charlando con un amigo y le voy a decir, cuando éramos niños, me acuerdo de cuando éramos niños, por ejemplo, hemos aprendido más hacia arriba que decimos como es me acuerdo. Entonces, si yo fuera a decir me acuerdo de cuando éramos niños, tendría que nada más que colocar shemandu a, que es me acuerdo, y ñane mitano guare. Ñane mitano guare. Ñane mitano guare. Ñane mitano guare literalmente quiere decir nosotros cuando éramos chicos, cuando éramos chiquillos, chicos, cuando éramos niños, cuando éramos chiquitos. Esto sería la expresión ñanemitano guare, que traducido podemos decir cuando éramos niños, cuando éramos jóvenes, cuando éramos en nuestra infancia, en nuestra niñez. Y todo eso cabe dentro de esta traducción adaptada que podemos hacer. Muy bien, entonces esta ha sido nuestra clase de hoy. Espero que te haya gustado, que pueda contribuir para tu conocimiento, que puedas estar aprendiendo más y más guaraní acá en el canal. Vamos a repasar más una vez. Vamos a repasar para que podamos ver correctamente cómo son estas frases. Y esto voy a traer acá junto y vamos a ver cómo nos queda. Esto fue lo que hemos aprendido hoy. Acá está en nuestra pizarra, entonces hemos aprendido me acuerdo, shemandu a, me acuerdo, shemandu a, no me acuerdo, na shemandu ai, me olvidé, sheresarai, no me olvidé, nda sheresarai. Y ahora por fin, cuando éramos niños o en nuestra niñez, ñanemitano guare. Entonces se queda así en guaraní. Shemandu a, me acuerdo. Na shemandu ai, no me acuerdo. Sheresarai, me olvidé. Nda sheresarai, no me olvidé. Ñanemitano guare, cuando éramos niños o en nuestra niñez. Y así encerramos nuestra clase de hoy. Espero que te haya gustado y te espero en el próximo video. Te pido también que puedas compartir este video con tus amigos, con más personas que puedas compartir. Y si estás acá en el canal y todavía no te has suscrito al canal, te pido que te suscribas, que me sigas en el canal. También tengo mi Instagram donde hago algunas cosas de guaraní. Si podéis entrar también y dejar seguirme en el Instagram, les voy a agradecer mucho. Japesha lo mitad, abu ay treña y me llevo y jagüero ñondive, Paco temiandu ya pues agüero ñondive pa, hay que tu jamás sabe
ko'ẽrõitéño ñomongetava ñondive Guaraníme ha jejapo heta mba'e Guaraníme. Pepyta Ñandejára ndie, Ñandejára tape nde rovasa ha jajoecha peve.